Happy happy International Men's Day nkoenana tore ribaga eri buna egetaseni kia Ndizi TV goetera ase namba ya SMS nabo goetera ase emitandao yaito ine noroyio oranyara koba okoganeria rituko rigiya abasacha rero riarenge rituko rito rigochengera kero kende onye koganetie aye omosubati nonde kero kende oranyara koba okoganeria Rituko rigiya ri'abasacha nabo okorika sms goetera ase enamba eye y'esimi nabo goetera ase emitandao yaito. Bwairire buya omwancho omorigire bweta ase Nicky and Daisy TV chiaragire chinsa isato chia bono obotuko ase entunde na ntokomirana ase embe ase ekerengo giokoenekia buna twanyare koba togokomanya ng'a anyare koba gwateka korwa bwagakete goikera chingaki buna echi rituko ria Jumapili ekero naende tokomirana ase embeo. Nigo tokobwatana amo na Abigail Nyanchama oyio ogenderete koba akoenekia Buna chibicha amo neriogi chiagocheire ase enchera y'oboikeranu, ritirane igoro kwa Josephat Amisi, ngwere naende ase ekero getari egetambe, erinde nyare koba goinkokomanya ng'a nyare koba gwateka. Mbuya mono kegima inyora nabo okonyara koba ogosanga amaiya y'omwancho omorigere goetera ase emitandao yaito ya Facebook Ndizi TV News Digital na goetera boigo ase ensemo ya YouTube Ndizi TV News inyora boigo goetera ase website ya www.ndizitv.net erinde onyare koba okwemanyia amange amaiya ensa eyemo omwanchwa Omorigani nigo tokoyachaka korwa ase ekaonti ya Kisii ekero riarenge rituko rinene riogochengera anene obochenu bwe chinyomba chia kibareme ekaonti ya Kisii nero totigire maega ase ababwatani korwa ase wizara yobochenu banyara koba bakomerana ime ewodi ya Ibeno ase omoyega onyara koba gokoreta amo ababwatani bobochenu na koenekia buna banyare koba bakoenana amaigerio naboigo koenana obosemia Igoro y'obuya bw'okoenekia buna chinyomba echio chinga chianyare koba chikorabigwa, naboigo chibe chigotigara nchiire chinchenu. Gokwana korwa ase ensemo eyio, nigo ababwatani abwo b'obochenu banyara koba bakoboria na gosegeta abamenyi b'ecounty ya Kisii banyare koba bakoenekia buna botambe banyare koba bakobeka ekerengo Ekia igoro ki'obochenu ase chinyomba echio chia kebaragati abaria banyara koba bagoikerana ase omoyega oyio nomwamse bw'ewodi ya Ibeno Steve Arika oyio onyara koba goakera oboteneneri bw'ecounty ya Kisii ng'a mbuya mono ase okoreta omoyega oyio ase ewodi yaye omoriki oito bw'amang'ana amaya Brighton Makori nanyara koba bagoikerana ase ensemo eyio ya Ibeno na gotwariganeria oroboti rokobatia. Kobwatekana bono nokoinyorwa kwe rituko erio nigo bono Abamenyi b'Ekaunti ya Kisii banyarire bagosegetwa na gosemigwa kwaneki buna gotwara bare chinyomba chia kebara erio gwetanga korwa ase amarwaire ao ao aria araateke ekero abanto batabwati chinyomba echio ase bamenyete. Ekagokwana nomochief officer korwa ase Ekaunti ya Kisii Oyio otenenerete ensemo y'obochenu Gladys Aming'a. Kuhakikisha wakati wa mvua wamechenga choo ndio wasiweze kuambukiza watu wengine na magonjwa mbalimbali ambayo yatahatarisha hata watoto. Na unatoa watoto wakipata udongo wanabeba ile udongo na kinyenzi wanakula sana sana wakati wanatambaa. Boigo Gladys nigo ateruna Nigo bono barure amaigerio gochia ase abamenyi b'ekaunti ya Kisii. Wamefundishwa vizuri, wameelimishwa na wameambiwa umuhimu ya kuwa na machoo, na hata tumewapea hii machoo, wameona vile yanaonekana, na tunataka kuambia watu wetu usafi ni kitu ya muhimu sana. Usafi inazuia magonjwa ya kuharisha, kutabika na hata hii magonjwa ya kufanya mtu anatabika kama typhoid, inazuia mtu asipate amiba, mtu asipate diarrhea, kuharisha damu na asipate minyoo. Boigo nigo amentire buna ekaunti ya Kisii inse y'oboteneneri bw'omogavana Paulo Simbarati nigo babegete emeroberio. Nyumba elfu tatu na mia tatu na nane elfu ambao ni nyumba zetu za Kisii County ni tisaini na nane siko na machoo, nukta mbili peke yake ndio hizo ambao hasina machoo, na tumesema kwa miezi tatu peke yake tunaenda kuhakikisha kwamba hizi manyumba ambao ni 6616 wataenda kupeana uh, kupewa kufundishwa vile watapeana, watakuwa na machoo. Kobwatekana nembura enyinge eyio egendererete gotwa, aya naro Gladys abwate ase abamenyi b'ekaunti ya Kisii. Hana choo na wakati huu wa mvua, shida kubwa inakuwa kwamba mtu anaenda kuweka kinyesi katika karibu na hata maji, na hii maji ikinyesha mingi itachukua hii kinyesi mpaka ndani ya mto ile watu wetu watakunywa, na mwisho utaanza kupata tumeanza kuanda na outbreaks. Douglas Onjali nomochibu. Korwa ase ensemo eyio ya Ibeno nere onyarereke agotogia egetambo keria ekio. Hii nimeona hii juu mpya hii mambo ya digital. I think hii ya plastic vile imekuja tumepata mafunzo mazuri. Katika jamii tutaweza faidika kwa sababu kwa hatutakuwa tukipata magonjwa mengi. Aya naro abamenyi b'ensemo eyio babwate ane ekero banyara bakogokera omoroberi oyio oyokorekana ase ensemo ya Nyanturago. Enyewe vile naona itaendelea kutusaidia juu ya magonjwa, hatutapata magonjwa. Kila mtu awe na choo na choo ya digital. Tunasema ni asante sana kwa gavana wetu Simba Honorable Barati, gavana Kisii County. Amesaidia watu wa Nyantrogo, watu wa Ibeno Ward. Choo mzuri, unasafisha vizuri, watoto wanaenda bila mago bila magonjwa. Soma vizuri, hizi choo zinaenda kutusaidia kama sisi kama wasichana hatuendi kupata kama infections juu hakuna maji inarudi kwenda juu, inaingia ndani direct. Alafu inasaidia pia wakongwe wa, wenye wamezeeka wasi hata wasifunjike waingie ndani ya choo. Tumefurahia hii sherehe sana. Charles Gwere nomwabisa korwa ase ensemo eria ya USAID Western Kenya. On behalf of USAID Western Kenya Sanitation Project, first of all, I want to take this chance to thank the county government of Kisii for the support they have given us all through since we started our project. And secondly, I also want to start to thank the community of Kisii and particularly Nyaribari Chache and Nyanturago where we are. Eye nere enchera eyemo eserekari yagenderire kobeka emeroberio eria kwenekigwa na obochenu gokina bore ase ekaunti ya Kisii. Ngoripotera egetaseni kia Ndisi TV erieta riane Brighton Makori. Igo nkonyorigwa ng'a ekero ense engima egenete koba egochengera rituko anene rie chinyomba chi'obochenu naboigo rituko ri'abasacha buna egetaseni kia Ndezi TV naintwe nigo togenete koba togochengera emiaka ebere yanyarire koba egoeta ekero tore ase obokoreri bw'okoirurukia amang'ana buna aya. Togosuka motwe buna enchera eyemo y'okoenekia buna abaonchoreria abaka bake banyare koba bagosirwa anene ime ekaunti ya Kisii. Bono nigo ekeombe ekia Kisii Women ekianyarire koba gegochakia esacco ase erieta Kisii Women Sacco. Esacco eye nigo erengete koenekia buna yanyarire koba gegosira anene ababwatani aa b'oboonchoreria oboke oboke goetera ase okobebekera enibo yabo na au magega yaye banyare koba bakwenyorera chibesa echio buna eloan ase interest ere enke mono. Gagokwana ase ensemo eyio nigo bono omonyakerogo bwa esako eyio Jane Moraa Matubia atebire buna esako eyio nechikoba gegochaka emeremo yaye rituko riangio echingaki bono omoyega oyio bokoyechakia bene oranyare koba gokorekana ase Ekisii Sports Club. Nigo bono anyare koba akobarigani bonsi erinde banyare koba goikerana ororo na kwenekia buna banyare koba kwenyorera obosemia na anene amaya ayaranyare koba akoretwa amo ne sacco eyio y'obonchoreria. Egento kiagerete esake iga egachaka nkeria ng'a chishailo chiaitire abanyabiasara baito, okonyora ere at 20 percent, omong'ina naende oirane mambia, oirane marogoba kegima. Bono egento eke iga buna giaitire abanto eng'encho enga buna eye iga, tokarora yaya, intwe buna abanyabiasara tiga toichame ekiagera chibesa chiaito toche gochibekerania amo, nabo chirakonye omonyabiasara, ekiagera twatebete ng'a ebesa yaito ekero tokobeka amari, naende omonto nabo agocha konyora dividends the end of the year. Ekende naende nabo omonto ako akobogoria obogorie na 5%. Bono 5% okompare ne chibesa echi bakoimokia na 20% chiabaitire mbari konyora kende gionsi. That is why twaroche ng'a tiga tochake esacco yaito erakonye abang'ina baito, ekonye abagaka baito, ekonye youths baito, register with 1000 then oanse korwa eshare yao, eshare yao 20 shillings. 20 shillings bono naye okoamua ng'a chishare chiao irenge okobeka ase esacco eye. Then chibesa chiria ogocha ekero ogocha gosaba esacco chibesa, etogoakera times three of your shares chiria kwabekire ime. Then twakoa chibesa echio, gwacha koirana na 5%. Totagete koronchia esacco yaito aaria Kisii Sports Club, nare kobasaba ng'a abageni baito baria tochigete na baria bande morarore amang'ana aya iga ngokwana bono iga, moche mambia ase obonge, moiche mokwanere abageni baito, abageni baito mwakaribishirwe mwensi pi, moiche ase omokutano mambia. Motokonye, tokonyane egere gusii yaito ekine. Togosuka motwe kobwatekana nebikorwa ebinge bianyare koba bikororokana ime y'orogongo rwa Gusii anene ase abanto baria b'ekegori ekege bagendete koba bakwerusia obogima goetera ase okweng'enta naboigo kweruta ase ebisima ime bono nigo abaibori banyare koba bakoborigwa baire ribaga eri ri'omotimoko omonene gochia ase abana banyare koba bagosieka chisukuru Erinde banyare koba bakobaa obosemia, naboigo kobasiira ase chinsemo chiria chi'okogania. Gagokwana aya, nigo bono omoteneneri bw'ekanisa ya Holy Synagogue Church Kiogoro, Prophet Nyabuto Nyamora, anyare koba gagoteba buna abaibori mbabwate ribaga rinene ri'okweneki ng'a banyare koba bagoisaransa amo nabana babo anene chingaki echi chi'erusa. Sema mambo ya suicide, yani kujinyonga. Hii ninaweza nikasema ni kwa sababu ya parenting, poor parenting. Wewe unataka tu kubembeleza mtoto wako, mtoto akilia akienda kwa shule anakuambia nipatie pesa ya lunch. Usipompatia mtoto anaanza kufanya kubehave namna nyingine, kubembeleza watoto. Sisi hatukulelewa namna hiyo. Sisi tuliambiwa ukitaka nguo mpya unaenda kwa kwa shamba, kama umeshavuna mahindi una, unarokota hizo zingine unauza unanunua. Sisi tulitafuta, lakini hawa wa, hawa wenyu wa jana, nyinyi mnataka tu akililia kitu unampatia. Sasa akisha kuwa mtu mzima ama akiwa miaka fulani, akikuomba sabuni na upate hauna sabuni, anaona umemnyima, anaenda kujinyonga. Kwa hiyo just, just be a good parent, be a, a parent ambaye anatakia mtoto wake mazuri, lakini sio kumbeba kama mayai. Kumbuka mayai ikiangushwa chini inapasuka, kwa sababu hiyo mayai ni kitu ya kubembeleza. Lakini sasa hauwezi ukaangusha mayai ambayo imechemuka, imechemushwa na moto. Hata ukiangusha chini inaweza kucrack, lakini haiwezi ikapasuka. Kwa hiyo hao watoto jaribu kuwaweka kwa moto. Moto si kuwachoma, jaribu kuwaonyesha wajue kwamba maisha inaweza kuwa ngumu, na kuna wakati itakuwa rahisi na kuna wakati itakuwa ngumu. Na Biblia imesema kunyima mtoto kiboko ni kuharibu mtoto. Sisemi muende muanze kuua watoto wenyu na viboko, but tengeneza tabia ya mtoto wako. Create time for your children. Hawahitaji muda mwingi, ifika nyumbani mapema. Kama ulikuwa unafika kwa nyumba saa tatu ya usiku, jaribu ufike kama saa 12 ama saa moja. Kaa na watoto kwa meza, so spend time with your children. Hata kama uko very busy na wanalala mapema, ni wachanga, create one weekend. Watoto wazoee mzazi na mzazi azoee watoto wake, na utapata njia ya kujua mtoto ana udhaifu gani. Togosuka motwe omorai bwense Daktari William Ruto rituko ria rero nigo anyara koba akora abarai bande ase omoyega bw'amasabo oyio onyara koba ogokorekana ase ensemo ya Sotik ime ekaunti ya Bomet gokwana korwa ase ensemo eyio nigo William Ruto anyarire koba gagoteba buna eserekari nigo enyare koba ekoira ebitambokero biria bie richiko kweneki buna enyare koba gekobeka okobwatana ogoikeranu Amo ne chinse chia isiko rikoenekia buna banyare koba bakoegwa ekonda y'okoonia amabuta gochia ase ense ya Kenya. Gagokwana nigo anyare koba agotugutera are eng'ana eyio enyare koba gekobwatokwa korwa ase obomo boria bwa Azimio. Buna eserekari nigo yanyarire koba gekobwaterana ne chinse echio koenekia buna yanyarire koba gekobeka egurube enene goetera ase ogokina rigori ri'amabuta gochia ase ense ya Kenya. Nonya nabo nigo William Ruto boigo Anyara koba gakoboria okobwaterana kw'ogoikeranu aase abarai, erio kwenekia buna banyare koba bagoikerania chiira chi'amagenderero. Mimi naendesha serikali yenye iko na uwazi. Hizo contracts zote they are available, ziko bunge tayari. Wacheni kutuadaa ati mnataka tuwapatie contract. Contract iko public. There is no secret contract anywhere. Contract iko public, iko bunge. Wabunge wote wako huko. Wabunge ya serikali wako ndani ya bunge, wabunge wa upinzani wako ndani ya bunge, waende waangalie hizo eh, contracts na wa interrogate, watajua sisi we are running an administration that is above board and that looks for the best interest of the Republic of Kenya. Si tumekubaliana mambo ya amani? Tumekubaliana mambo ya amani? Tushirikiane na hakuna haja ya kusumbuana, kwa sababu kila mtu amepatiwa kazi. MCA ako na kazi, gavana ako na kazi, senator ako na kazi, mjumbe ako na kazi, si ndio? Na kila mtu afanye hiyo kazi, tushirikiane. Wale watasahihisha sisi ni hawa wananchi pale mbele, si namna hiyo? So tushirikiane hivyo, na wauliza viongozi wote tushirikiane hapa Bomet, tushirikiane Kenya mzima, tushirikiane tupeleke taifa letu la Kenya mbele. Chingaki echi echi nigo omorai bw'ense Daktari William Ruto arorokana gakoigerera chitaro chianyare koba gagokora gochia ase chinse chisiko ase atebire nigo chianyarire koba chikoreta rigesa rinene gochia ase ense ya Kenya gati yabo nokwenekia buna ense ya Kenya enyare koba gegokora okobwatana ne chinse chinde chiaisiko ase ekerenga giokwenekia buna abasae banyare koba bakwenyorera emeremo chingaki bono baranyare koba bagosoka naboigo koegwa emeremo ase chinse echi chiaisiko. Nimekuwa Saudi Arabia last week. Huyu waziri wangu amekuwa pale kwa balozi wa eh, Saudi Arabia kwa sababu kuna vile tulikubaliana. Rais wa Ujerumani alikuwa Kenya karibu miezi tatu nne iliyopita. Leo usiku mi naenda Ujerumani kwa sababu alituahidi ya kwamba tutapata nafasi ya ajira watu 200,000. Lazima niende nipange hiyo kazi. Rais wa kule eh, Ufaransa vile vile kuna vile tumekubaliana. Viongozi wa sehemu mbalimbali. Mimi nikitoka Kenya, mimi siendi kazi ya utalii. Mimi naenda kazi ya wananchi wa Kenya, kwa sababu najua nimechaguliwa kwa kazi gani. Gati y'abari boigo banyara koba goikerana ase omoyega oyio onyara koba okoreta amo ababwatani anene be serikali ya Kenya Kwanza korwa sorogongo rwa Rift Valley na omoseneta bwe county ya Nandi Samson Cherargei naboigo omobunge bwa econstituency ya Belgut Nelson Koech abo boigo banyara koba bakomoegerera omorai bwense William Ruto na goteba nigo anyarete koba gakwererigwa eserikali yetabwate keganja kende gionsi na goikera bono iga nigo Ruto anyare koba gakoira emeroberi ao erio koenekia buna eserikali yanyare koba gegoika asere. Unajua penye nchi ilikuwa na penye iko saa hii, we are going for greatness and we are aware anything that you do for economy is for the betterment of all of us. Hata wakati unaendelea kutafuta marafiki huko nje, we are aware at least through foreign direct investment tumepata more than 2 trillion Kenya shillings directed into investment kwa sababu ya support. Ya mwisho ya excellence, tunashukuru kwa sababu ya fertilizer. Saa hii tunapoongea tumevuna mahindi ya kutosha, na nafikiri you are a genius because you decided to subsidize production over consumption and we fully support you, na tunashukuru kwa sababu wakati ulichukua bei ya mbolea ilikuwa 7000 sasa ni 2500. We want to thank God for you. Your Excellency, there is no better time. Nasikia wengine wanasema oh, maisha ni ngumu sijui nini. Your Excellency, Mungu alikuchagua ukuwe rais saa hii. You are chosen for this season. Kuna watu wangepewa hii nchi vile ilikuwa imekuwa shao morobi, wangekuwa amezama. The food inflation is now down. Let us now deal on the other factors of inflation. If you deal with the cost of the fuel, if you deal with many of these other small issues, Your Excellency, we are on the right track. And we have indicators to show that we are on the right track. No lending institution can give you a loan if you are not able to repay. Some countries within our neighbors are already talking of renegotiation because they are about to default. This nation, in the State of the Nation address, the president said that we are going to repay our Eurobond. Your Excellency, tutakushikilia, tuko na wewe, endeleza taifa, and I know many of these things that this country need, wewe utatuleta. Ase ribori riaito rinene marogoba yabo nomwancho omorendo oche na abange bagenda tokoba bagotoma chiujumbe chiabo nare koboria ng'a ine ning'o rigiyo rikware koba gokoganeria anene rituko riogochengera rigiya rituko ria abasacha chingaki bagendete koba bagochengera rituko riabo emarogoba ya bono. Nindigereri chi SMS chiaino nabo ebirengeri biaino ekira togenderete amo na amaiya. Togosuka motwe nigo boigo omokonyi bwa omorai bwa ense Rigathi Gachagua anyara koba gagoikerana ase omoyega bwa amasabo onyara koba gokorekana ime y'ensemo gose ekaunti ya Bungoma. Gokwana korwa ase chinsemo echio nigo boigo Gachagua aira ribaga erio na goakera eserekari ya Kenya Kwanza ekoko ase atebire nigo anyare koba egoikerania chiira chia amagendero gati yabo kwenekia buna anyare koba egosira abaremi ase okobwateka obwoyo bwa erigori rike. Kuandikisha wamama na wazee Wale wamefikisha miaka sabini tutawaingisha katika ile orodha ya wale wanatakiwa wapokee marupurupu, na ikifika mwezi ya Januari, wale waliandikishwa hivi juzi walikuwa nje, pia watakuwa wakipokea haki yao bila kuchelewa. Pia mambo ya afya, serikali yetu kuu ikishikana na serikali ya kaunti tumekubaliana mambo ya community health promoters. Hawa ambaye walikuwa kujitolea wamepatiwa vifaa, wanatembea katika kila boma na wakisaidia nyinyi kuzuia magonjwa yale kalikali. Mimi nimeelewa nyinyi ni wakulima ya kahawa katika hapa mlima Elgon na katika kaunti ya Bungoma. Yale mimi ninapambana naye, nilipewa hilo jukumu na rais wetu, na mimi sipiganii wakulima ya pale mlima Kenya peke yake, napigania mkulima wa kahawa katika jamhuri ya Kenya. Mimi nimetembea nchi ya Colombia kwenda kuangalia mambo ya kahawa na ukulima wa kahawa na mambo ya soko. Nomoiga onyara koba gwikiranigwa amo na barai aa korwa sorogongo rwa Western gati yabo omogabana bwe county ya Bungoma Ken Lusaka na boigo omonogeri bwe bunge enene Moses Wetangula oyo nyara koba boigo gakobatuke ngwana yaye ya bena sanyare koba koboria abarai anene korwa sorogongo rwa Western banyare koba gotugutera are chitabauti chiabo chia kisiasa na kweneke buno banyare koba bakobwatera na ase ekerenga giogosira eserekari ase ogoikerania chira chia magenderero. Jambo la pili ni kuombea nchi yetu vile wameomba hapa, tuwe na amani, tuwe na upendo katika nchi yetu. Kura iliisha, hata huyu rafiki yangu Chesebe Kapondi, mnajua mimi nilikuwa na mpinzani wake hapa, lakini kura ilipoisha nilimuita Fred Kapondi, tukaketi kwa ofisi Nairobi, nikamwambia mambo ya kura imeisha, wewe ndio mbunge tunatambua, wewe ndio tutafanya kazi na wewe na tutembee pamoja. Na hivyo ndivyo lazima ikue. We fight ferociously through elections. Ikikwisha, tunaangalia mambo ya nchi yetu, na tunashukuru kabisa kabisa wananchi wakulima, kwa sababu ile serikali ingine ilikuwa imesukuma mbolea imefika shilingi 6,700. Rais Ruto ameteremusha imefika 2,500 na wananchi hawajaketi bure, wamelima mahindi, wamepanda even second season ili kulisha nchi yetu. Ase entunda ende na ende nigo yokabere omorai bwense Uhuru Kenyatta anyare koba gwesokia na koboria abarai banyare koba kobwaterana ase ekerenga giokoenekia buna banyare koba goikerania amagani ya abakenya gokwana ase ensemo ya mwingi ime county ya Kitui ya somo ya masabo boigo yonyara koba gokora ogosangerirwa gwe chibesa chiracho koba chigokonya obwagachi bwe ekanisa eyo nigo Uhuru boigo anyare koba gagoteba okobwaterana kwa abarai nigo orache koba gokoenekia buna ense ya Kenya nyale koba igotwara omorembe. Langu ni kuwauliza kama Wakenya, kwa sababu huo msimamo wangu haujabadilika. Tuendelee kuwa pamoja, tusikubali siasa ya kutugawanya kwa misingi ya kikabila, kwa misingi ya tajiri sijui na maskini. Kila mmoja wetu ako na jukumu ya kujenga taifa la Kenya. Kila mmoja wetu ako na pahali ambapo anaweza kucontribute kuhakikisha ya kwamba nchi yetu imekuwa, tumepambana na umaskini, nchi yetu iko na amani, na umoja wa nchi unatokana na umoja wa viongozi. Tusiwe watu ambao tutapata shida ya mwananchi ambaye unaongoza. We should truly become, and if we are, we should be united. There is no reason for us to be united. Of servant leadership, that we are in the positions that we are in, and God has given us those positions, not for ourselves, but for negative politics. but rather politics that will uplift the children of God. Togosuka motwe chingaki egeikaro gie chingwana chia bene gekageire boigo gosoa ase ewiki eye. Nigo bono abarai korwa ase obomo boria bwa Azimio bare ase ekomiti banyare koba bagwesokia na goteba buna tibari gochia koba bakobeka chisegi chiabo ase oroboti orwo Onye bono ebiikaro ebio gose ekomiti etari gochia koba egokwanera igoro ye chinchera, eserekari erache koba gekweneke buna enyare koba gekogweria amagori y'ebinto gati yabo amabuta gati yabo nomorai bw'ekiama keria gia DPK Eugene Wamalwa, oyonyare koba agoteba ng'a ekerenga anene gie chinkwana echio nigo kera kiarenge ng'a kebanyare koba bakorigia amachibu ye chinchera eserekari erache koba ekogusia egurube eyio yanyare koba ekobera omokenya Kobatikana nokomenta kwe rigori ri'ebinto. Na sisi tumewaambia wenzetu wa Kenya Kwanza kwa mazungumzo yetu ya Bomas, if you don't deal with the cost of living there will be no deal. Wasiposhukisha bei ya mafuta, washukishe bei ya stima, sukari, maisha yawe nafuu kwa Mkenya. Sisi kama wanaazimio hatutakubali kuweka sahihi mkataba ambao hautashughulikia swala la gharama ya maisha, na ndio sababu tukiwa nyumbani lazima pia tuwaelimishe. Kuna wale wanauliza kwa nini Bwana Wamalwa amepinga sana haya mambo haya. Mimi sio mtu mjeuri, mimi ni mtu mpole sana, lakini ukiona Wamalwa amesema no kwa kitu, basi kuna shida pale. Siku ya Jumatano tunarudi kule Bomas. Naomba mkiombea familia ya Kisondio mtuombee pia, na haswa muombee wenzetu wa Kenya Kwanza, wawe na utu wasikie Togosuka motwe rituko ria rero nigo riarenge rituko riogochengera anene abasacha ase bono buna enchera eyemo yogosira omwana omomura nigo omorugi bw'omokonyi bw'omorai bwense eh, Pastor Dorcas Gachagua anyare koba gakoboria ebiombe biria bitari bia serikali binyare koba bigwesokia na kwenekia buna bianyare koba bigosira omwana omomura naboigo komoikerania amaganio aye ao ao. Gokwana nigo Dorcas boigo anyare koba gagoteba ase engaki entambe nigo omwana omomura anyarire koba gagotigwa isiko ase emeroberi ya serikali erinde nere anyare koba gagwesira na gwekonya ase obogima bwaye bwa kera rituko. These men you see, nobody celebrates them. We celebrate the Mother's Day, we celebrate the Women's Day, we celebrate all the other days. But I'm very sure many of you did not know today is International Men's Day. Wow. So we have come to celebrate our own, and we will continue every year to talk and to say that the men too are humans. Mm. And they love to be loved, they love to be celebrated, and we must celebrate them all the time. Yes. And that is why today, as we came here, I came one to talk about my office. As you have heard many times, uh, I am always saying that the boy child is a seed carrier and he must be taken care of. Yes, they may have erred and they have gone astray. They may have taken the, the, the bangi, they may have taken the, uh, the bruise, they may, have, uh, they may have taken vero and whatever else they are taking. But they are still our children. They are sick. We need now to, to change their lives. It is you and I, whoever is listening, that we need to, to be able to change their lives. And that is why we are here taking care of them and telling them that we love them. For me, I'm their mother, and I don't mind being seen with them. I don't mind uh, just uh, hanging around. Uh, uh, around. Mbuya mono kegima oyio nomorugi bw'omokonyi bw'omorai bw'ense Pastor Dorcas Gachagua oyio ndoche ngati y'abarai baria bagenete koba bakorwanerera amaganio y'omwana omomura. Nare gekorokwa ng'a Happy Father's Day to my dad Duke Mariga cheki korwa Nyamakoro Tosokobe agoteba ng'a noare ime y'omorobiri oyo nare iga Jacqueline Muragwa agoteba nere rituko eri iga are koba gakomoganeria Paul Muragwa amaya Pauline Matinde korwa chinsemo chia Motonyoni agoteba nere iga akomoganeria Tais Matinde. Naintwe kwania begetaseni kia Ndizi TV Tokobaganeria happy happy international men's day naboigo rituko riria riokwenekia buna chinyomba chiaito chia kebara chianyare koba chikobekwa ase ekerengo giaisaine. Ki'obochenu. Goikera agwo omwancho omorigeno togoyakera omosumari amaiyo ase enchera y'oboikeranu chinsa isato chia bono mogoroba, Twakere abariki baito amang'ana ng'a mbuya mono ase okwenekia ng'a mwanyare koba mokoyasangereria na koyareta gaiga twanyara koba tokoyasanga ase riboa eri. Mabiga riancha amarere onyara koba gakwenekia buna chibicha amo neriogi chiagocheire ase enchera y'oboikeranu. Erieta riane nkorokwa Josephat Amisi. Nakoganeirie ogochengera okuya ase abasacha, naboigo egetaseni kia Ndizi TV. Chingaki togenderete koba togochengera emiaka ebere y'obokoreri ntore nogosemeria ng'a aye omwanchiwa omorigereria naye kwabeire bw'eng'encho kegima ase okwenekia kwanyare koba ogotosira kowebwatekana nebirengererio biago naboigo okoira ribaga riago kwenekia buna kwanyarire koba gokorigereria emeroberio yaito. Nakoganeirie obotuko obuya naboigo Oborigereria obuya bw'emeroberio ime y'egetaseni kia Ndizi TV. Ndizi TV, obwansu bw'omogusii.